kita sudah menginap satu malam di sini. Ini sekitar jam 7 pagi. Kawan udah siap-siap ke atas. Kita cari strike atas. Airnya lumayan jernih, walaupun semalam hujan, nggak deras. Kabutnya masih tebal. Oke, mudah-mudahan banyak strike. Kita siap dulu. Lagi ini ikan ini. Hei, mantap boy. Nyampai. Stop. Kena. Iya. Baby. Strike arus nih paling susah. Spot. Lumayan, baru strike pagi ini, jadilah
Batunya yang tinggi. Wah kan, mak kena. Mak kena. Biasa langsung putus silung udi dia. Lesung ni. Agak putus. Dang kami baru di. Dang kami baru di. Woi. Woi. Ayo gi hajar gi dadak. Ui. Unik ngiwan aja kita. Wow. Biasa langsung ludi putus. Jika aku mak kun ni. Bikin sambar lagi. Hampir gagal ini tadi. Alhamdulillah. Lumayan. Jadilah babon. Telak.